Іщи раз, слава Ісусу Христу! Вітаме вас сердечні. Вітат вас театр Стоваришеня Руска Бурса в Ґорлицях. За хвильку представиме вам інсценізацию „Сонце сходить і заходить“. 14 образків з історії нашої Лемковины, починаючи од 610 рока, не 1610, а 610, а скінчить ся тото на 1957. Шыткы сцены, може такой шыткы, суть збудуваны в великій мірі на фактах історичных, а декотры сцены аж і суть зложены чысто з джерел. Дайме на то, буде така сцена з Кирилом і Мефодійом. Друга сцена, де буде выкористаный так званый Тереблянськый пролог. То великый забыток нашого письменництва з початку 16 столітя. Тот забыток має уж 500 років. Пред 500 роками якыйсь пелехатый Лемко на далекым селі гірськым руком записав, преписав тото, што ту буде одгрыване. Отже, то єст для нас, для нашой культуры незмінні цінне, бо свідчить, же мы тым жыли, мали сьме свою інтеліґенцію, інтересували ся тым. Інчы сцены будуть тіж збудуваны в великій мірі на такых документах, як сцена, дайме на то, з дідичком Ваповском, котра іщы перед Брестийском унійом заміняла жывцьом церкви на костелы. Для нас єст тото незмірні тіж цінне, бо документ тот однашол наш священник Роман Прислопскій, отец, в кінци 19 столітя, він го і выдав. І не буду оповідав, хотів єм дати лем такы приміры, же дуже, дуже сцен, збійникы з автентичныма іменами будуть выступувати, історичны особы. В великій мірі, дайме на то, в сцені, коли дівчатка пред нападом монгольскым будуть сой шпівати і будуть споминати о Митусі, славным півцю з 13 столітя, як історикы твердять, быв то Лемко з походженя, великый шпівак, котрый шпівав на дворі князя Данилы Галицького. Може, веце не буду одкрывав, бо было бы мало цікаве. Будеме, думам, зачинати з Божом помочом. Тілько бым, повідають, же може так недипломатичні ся, а може дипломатичні ся осправедливяти. Робили сьме тото так на зламаня карку. Суть такы сцены, же ани раз не были спрібуваны ту. Зато, же суть люде з Криниці, суть люде з Гладышова, з Горлиць, з Бортного. Трудно ся было так зыйти, тот ма тото, тот ма тото. Так же, якбы дашто, то нам выбачте. Може, за другым, третім разом піде краще. А днеска буде, як буде. быти вашому слову. Што нам, діду, робити? Безчисленны масы славенів переселюють ся до Іраклійового візантійського царства. В Тракії сіли зас антийські северці й дреговичі. Зас посеред Хорватів, спосеред склавинів, як не лем нас зовуть візантійці, купета пішло до Ілірії. Поведз нам, Вратиславе, што їх заправды жене? Бо теплішому сонцю груди пнуть, ци бо блищачому злату рукы протягають? Яке там злато? Наскілько може старчити? Всьо єдно не наде то оча ся народити. Та зато. Іщи нас там треба. Ту нам сидіти над Малым Дунаєм, Віслоком, Попрадом, над Саном. На севері ячей наразі спокійні. Ци як там, миролюбе? Гей, спокійні. Разы при Вісли міцні. Думам, што вислане не посміють рушити горі. Но хыба же їм самым іщи уступити. Та зато. А велю мя воєти, діду, бо грады міцны. Але подекуды тоты з понижніх стран, што попри устю Малого Дунаю, штоси пошептують іти на юг, до Ілірії. За нижнянами зранку. Шкода, бо люті обры тіж наразі перестали докучати. Кукати на нашу страну, засмотрены в християнські копулы Несебиру, Средеца, Солуня, а і самого Цареграду. Та зато. Не знам лем, што наші за Карпатового хребета зроблять. Але среди нараду видів єм ся при Білых скалах з Властиміром, до Соленого Граду. Повідав, же дакого пішле. А може і сам приде. Дорога то не мала. Аж ми якось жаль, же зме не діждали, кед бы Властимір прийти мав. Здравя вам дай Боже, наші чесні раді. Вітайте. Товарку Помолка. Сядь, просиме, до ясного круга. Дякую за честь. Знано ты, Властиміре, зач наша рада. Знано. Быти твойому слову. Ніт до края єдной мысли в нашых странах. Од широкых просторів Тисы аж по Самош і з оной страны гір три-три ідуть. Уж пішли. Але при Латориці, Свіржаві, Ондаві, над Теплом і нашым Торисом остають. Радуєш моє старе серце, Властиміре. Хоц тілько. Гей, хоц тілько. Жаль, прежаль ми тамтых, але ближні наші, попри середущым хребеті, тримати ся будуть. Так мышлю, тужі. Подбам. Най же ся сполнить твоя блага мысль, Властиміре. Най дарують ти за ню здраві і достаток наші добрі богы. А Морана най тя не безпокоїть. І вам, діду, най доля щестить і літа много дарує. Час ми за гору ся збирати. Ваш час настає. Але то ся стане. Повідз ми, Властиміре, своє рішальне слово. А яке ваше слово посліднє? Вратиславе, Кривачу, Миролюбе, што повісте о вашых градах на вічах народных? Остаєме. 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 Так і быти. На землі сей быти нам. Коли в старых славянськых странах по великій вандрівці народів утихомирив, дрімав світ, коли наопак на руїнах західньой части давной Римской імперії господствувало полне воєн і кырви варварство, коли дотлівала давна антична культура, Візантія, хоц тіж шарпана зо всіх сторін войнами, тиснена через іслам, не переставала квитнути культуром. Ясніли все новы і новы святичі церкви, як Максим Ісповідник, Андрій Критськый, Єпифаній Цареградськый, Йоанн Дамаскін ци Фотій патріарха. При ним за пануваня цесаря Михала III явило ся в Цареграді посольство князя Ростислава зо славянськой Великой Моравы. В одповіди Візантія прислала до Великоморавії двох славных мужів, Константина і Мефодія. Мило нам вас витати, в яку сторону путь веде. Штыри рокы уж доповідаме державі князя Ростислава, Коцелийові, Панонії, затужило ся за рідныма странами. Одтале з Венециі ходять кораблі до Цареграду, до Солуня. А мы думали, што вы йдете поклонити ся його святости, Миколайови Першому, єпископови Риму і голові Святой Церкви. Головом церкви є Господь наш Ісус Христос. А поклін для єпископа Риму заправды маме. Хочеме вами передати мощы святого Климента Римского, якы однашол в Херсонесі Таврийскым брат мій Константин. Чули мы о тым, і велика то для Святой Римской Церкви од вас заслуга. Та ци не краще бы было самым вам передати мощі нашого великого святителя і просити благословіня його святости, адже дієте в його юрисдикції. Наші місіонаре проповідують оддавна в варварськых странах. Мате на думці страны Словенів? Так. Видно, злі проповідують, кед князь Ростислав посольство послав до Цареграду. А чув єм слова їх, Ростиславовых послів: Не маме такого учителя, котрый бы в нашым рідным языку віру Христову вчив. Отже, пішли нам єпископа і вчителя такого од вас, бо все і на вшыткы краі добры законы ідуть. Од вас, од вас! А вы думате, якым треба языком служити Богу? Дикым? Варварськым? Такым, котрый до серця трафить. Човече, повідж нам, як єсь міг створити словеням писмо і вчиш го. Чого не чинили ани апостолы, ани папа римськый, ани Григорій, ни Єронім, ни Августин. Мы знаме лем о трьох языках, якых годно славити Бога, а то в єврейськым, грецькым і латинськым. Не йде ли дощ на вшыткых рівно? А сонце чи не так само для вшыткых світить? Ци не дыхаме повітрьом єднако? Тогды як не встидати ся три языкы лем узнавати, а вшыткым іншым народам і бесідам глухыма і шліпыма кажете быти? Речте мі, ци Бога мните быти так слабым, же не може, чи так завистливым, же не хоче? Адже знаме вело народів, котры свої письмена мають і Богу славу оддають. А суть то армены, іверы, сугдаї, готы, хозары, сирийці, египтяне і многы інші. Кед вшытко єдно, не годны сте оне на тій основі зрозуміти, з книг познайте істину. Адже Давид такыма словами величить: Пойте Господеви вся земля, воспойте йому піснь нову. Дале, хвалите Господа всі языцы, похвалите Його всі люде, всяко дыханіє да хвалить Господа. Марко же рече: Знаменя же віровавшим пойдуть, іменем моїм бісы іжденуть, языкы возглаголють новы. Товды і до вас бесідує. Книжникы і фарисеї, облудникы, бо замыкате перед людми Царство Небесне. Самі не входите і тым, што войти прагнуть, возбраняте. Кеды мертвы музичный інструмент, як пищалкы, гуслі, не розріжняли ріжниці тонів, як бы мож познати, што ся на них выгрибало? Так і вы, кед не высповісте слова зрозумілого, як же має зрозуміти вас чловек, што гварите? Бесідувати будете до вітру. Коли возглас твориш, як той простый чловек маєте одповісти амінь, коли не розуміє, што бесідуєш? Волію пят слів лем в церкви выповісти з участю розуму, жебы повчити іншых, як тисячы в екстазі вознести. Братя, най не буде дітинячый розум ваш. Звість ваша най буде дітиняча, а розум ваш дозрілый. Адже Господь єст Богом миру, а не незгоды. І як каже Павел апостол, най каждый язык голосить, же Господом Ісусом Христом во славу Бога Отця. Амінь. Уж о півтора рока по преславній апології славянського языка перед латинниками в Венеції пришло Константинови Кирилови на 42. році житя лишити тот світ. Нич перекрочнув земськый поріг, звернув ся до Мефодія. Так то, брате, были мы як пара запряженых волів, єдну борозду мы тягнули. Днес я падам при загороді, віку свого доконавши. Але ты не посмій лишити нашого діла. Не лишив Мефодій, хоц дуже старшый од брата, 16 дуже довгых років тягнув борозду сам. Діло його, діло Мефодія, діло святых братів, хоц знищене через латинників на землі посіву, мало розквитнути по єй окраїнах на безконечных просторах більшости славянськых земель. Смутне лице ваше маме. Чом непокій посіяв ся на нім, чом до облачка заєдно позерате? Ой, звідуєш ся, дівуш, якбы сама не знала. Та видиш, яке горе над земличком нашом ся завісило. Мы безпечны, а няньо, няньо наш сам гын в щирым полі, деси над Сіржавом. А як же він сам, мамо? Пак воєвода Властуш з ним, і журатель Славолюб і Благодат, і інші журатель крайникы, та і воїв міцных нашых полків. Не знаш ты іщи, дівусь, коли князь не сам, а коли сам він. Кед мир в мирі, кед спокій в земли, кед суші кыш, піхлірі повны, кед винниці зародят, товды при князю приятелів, журатів, крайників премного. А кед нужда настане, кед порожньо го дворі, товды вірніст чловека порожніє. До іншого, масного двора позерат. Сам няньо наш днеска. Так мі серце шепче. Сам князь наш Лаборец, ген в щирым полі. Сам. Нашого Ужгорода боронили і оборонили. І в поле вірно, вірно з няньом нашым пішли. Гей, пішли, як не раз ходили. А і рекли вы, мамо, як не раз ходили. І пішли раз іщи і врацят ся зо щитом, зо славом. Древле інакше бывало, дітино. Правда, не раз тяжко барзо. Але днес страх помышліти. Сила силенна на тоты Угрины, а сес Арпад їх з мысністю престрашный. Так Русиче гварят, што поперед нима повтікали. Якый же міцный їх Олег Новгородськый, што Київ повоював і всів ся в ним, і з варягами великым, могучым вчинив. А Угринів не побідив. Спалили му они Київ і нибы вітер пішли дале. Даст Бог всемогучый, з нашой землі підуть дале. У Панонії, у німцем. Най підуть, але днес няньо наш з нима в полі на раті. Ой, мамусь, не перши на няньови. Чом си плаче моє серце, дітино люба? Як выходив князь з граду, з таком незглубленом глубином в очах ішов. Не сповнило ся йому, не сповнило ся. Што ся, мамусь, не сповнило? Нич, Надійко, уж нич. Знам, мамусь, знам. Я не княжичом ся вродила, а дівчыском. Надійком без надії. Што ты спліташ, дітино? Не дівчыско ты, а князівна. І добрі знаш, як тя без края, без памяти любит няньо твій, князь Лаборец. Ей, знам, мамусь, знам. Але знам тіж, же за іменом моїм надію няньови лишати мушу, жебы не з таком незглубленом глубином в очах в поле ішли. І кедбы уж, кедбы уж, бо нихто не вічный, мали ся з нього не вратити, знам, як му быти. Што маш на мысли, Надіє? А тото, мамо, а тото, княгиньо Даго, же кедбы вінчати ня пришло, дайте ня Господь без красы, без любови, але за міцного, за мудрого, жебы было кому і на присно постояти за верхы нашы, за сині волелюбны верхы нашого Карпата. Гей, повінчам тя, княгиньо, як на найлєпшый день повінчам тя. І за мудрого, і за сильного, і за храброго, і за красного, і милого. Не о вінчаню бесідувати нам днес. Ходме, отче Димитрій, до градской каплиці вознести молитвы до всемогучого Господа Бога, Святый Тройцы єдина, за щасливу звізду князя Лаборця. А сивоглавым жрецям, кебы хотіли заносити жертвы нашым старым богам, не вадте барз, отче Димитрій. Ниякым старым богам, ниякым божкам. Але што я можу зробити? Най роблять, што хцуть. Было бы помогло. Взяв Царства Небесного, а тіло його вірны вої принесли со славом на щиті пред лице княгыні Йондавы і княжны Надії. Плакали за ним стары богы, плакало за ним вшытке полюдя, а ріку Свіржаву, над яком полах зачато товды звати, і по днес день зовут Лаборцьом. А на северній, північній нашій страні Бескіда міцно держала ся іщы племінна білохорватска стихія. І што нам почати? Як нам дальше быти? Корчить ужад ся і ужад тот наш світ. В котру страну мысли ведеш, боголюбе? Та не так тяжко спохватити, же на захід, на север. Гей, то правда. Найбарже неприятны вітры одтамале днеска дуют. Але ци ж бы непогоду гнали? Та не непогоду, але гонению велику віщуют. Лем одышов гони на тамтот світ ческий Болеслав, а уж Болеслав Поляньский взяв його дідину. Князівство Віслан з Краковом. Ґу нашым землям ся пхає. Всяды ся пхає. А найгірше, же з німцями ся скумав од кількох років, своїх сусідів, Словенів, враз з Оттоном находить. Мирных лютичів, ободритів воює. А гварят, же той ярі Оттон в Болеславовым гнізді гостив ся, пирував. Та, жебы ся лем гостити пришов. А то хмару латинників за собом привлік. Того Войтєха затраченого на престолы выносити. Архієпископство Гнізду легком руком даровати. Но. Жебы ся лем ширило латиньске. А того хыба іщы не знати, же і до Кракова уж дали латиньского епископа. Но, а владыка Прохор? А та видиш, тілько му ся повело вернути по тым Войцеховым погромі до Кракова, а зас має на карку латинника. А не знам, ци зме добре зробили. Видить ся мі. Што ти ся видить? Што зме не так зробили? Та може не треба было так завзято ся боронити пред Владимиром Рускым, кед ку Києвови нас хотів прилучити? Ну, не треба было. Не треба было. Все зме ся боронили. Колись пред Обрами, пак пред Мадярами, од котрых славный Лаборец ужгородскый поляк. А по друге, чим не ішов ку нам, лем на нас, чим не приходив як сусід, як союзник. Адже Хорваты ходили на рад з Олегом Київськым і з Ігором, а і з його Володимиром отцьом Святославом в мирі, як сусідове мы жили. Адже має і Собіслав дакус правды, Звоніміре. Адже Русы то не Обры, ани не Мадяры. А окрем того, і так нас зачинают сусідове звати людми руской віры. То што? То так віддати землю, як слину з ґамбы? А може і перед Болеславом Поляньскым не боронити ся, кед приде? А приде. перенесов Болеслав польскій хырбет Карпатам. В ненасытливости своїй взяв давне князівство Нітры, Мораву, а й саме Чехы. И хоц не натішыв ся довго тамтыма землями, на хырбеті Карпатам о сто парудесят років твердо и на все уж сперли ся інтересы могучых сусідів. Одтовды дерли ся они більшістю уж лем медже собом, без нас, смиренных во віках пастырів. Мовчиш! Раз іщи тя звідую. Де решта твоїх воїв? Адже не повіш ми, што таку малу залогу тримаш на Сяноцькім граді. Мы мирны люде, не выбераме ся на рат. И нашестя дикых чужоплемінців не сподівали мы ся. Мовч, а то ти язык, кажу, одрубати. Казав єс бесідувати. Так, казав єм, але важиш ти, перед ким стоїш. Гей, перед королом Угрин стою, Гейзом, сыном Бейлы Сліпого. Мовч, бо як до языка додам очи, то важко ти буде іти на мотузку за коневым хвостом. Ты при силі гнеска, господине Угрин? Ага, сила гнеска, заправду так думаш, дрібный посаднику рускых изгоїв? Рускы изгої, за то, же изгої. И за то, же мы їх ту прикликали. Під нашу музыку танцювали и танцюють на землі од віка нашій. Вашій? Заправду так думаш? Адже не памяташ, як древній Арпад наш, Перемышль и твій нынішній Сянок роками тримав? Тримав, але не втримав. И днес по азійскых кістках вашых и сліду ани не остало. Хцеш, королю, жебы їх новых прибыло? Гордый! Сердит єс, Русине, але з мягкых. А може ты мудріше забесідуєш? А може хцеш, жебым ти вказав своє шатро? Красне. Не прибуде ти чести, кед мі уймеш. А дівочко, вояка модра, дорасташ, тішать ся. Ні, кварма! О, видиш, яка оса? Звязати їм руку. Боїш ся женьскых рук? Мовч! Міцный владарю! Мовч! Раз іщи звідую тя. Кілько воїв в Перемышлі тримат князь твій Володимирко Галицькый? Казав єс мовчати, господине Угрин. Так, казав єм. Кілько воїв тримат? Выбереш ся в тамту страну. Порахуєш. Вперед! Взяв Гейза, як гварить літопис, град Санок, и посадника його взяв, и села многы у Перемышля. Сплюндрували Мадяре землю Саноцку и Перемышльщыну, та не вдержали ся ту довго. Вшытко єдно находили они в наступных десятолітях Галичыну не раз. Провокуваны зрештом через тутешні обставины, а то внутрішні непорозуміня медже давном білохорватском верхівком, боярством, а борючыма ся о власть над Галичыном рускыма князями. А гын од далекого востока, од безкраїх степів Монголії сунула ку звадженій, поділеній Європі чорна хмара. Назбераме, назбераме. Позерай, іщы сонечко высоко. Высоко, але знаш, же ку вечеру, кідь ся квітя до купочкы стулят, не вільно го уж рвати. Та знам, але кідь заскоро назбераш, та зіприє. А тото не зіприє? Што, не мате дома камінячків? Яка ся мі богачка нашла? Маме, але нянько на мед побрали. Страшно в нас гостина буде. Для того діда, што одкалиси зо світу придрындав. Смійте ся, смійте, аж і очейко духовні до нас придут. Послухайте славного півця Митуса. Митуса, Митуса, яке чудне імя. Нянько гварили, же давно, як іщы ту в нас жыли, звали го Митрусьо. Та він з нашой весы? А одкале має быти, кідь він наш правдивый дідо? Та чом вас лишыв? Не лишыв, лем го владыка до Перемышля посылив, бо од молодости прекрасно співав. А де тото Перемышля? Не Перемышля, а Перемышль. Там владыка такый, як то та гора, величезный церкви зложыв. І такый великый двір має, як сам князь Данило. Та зрештом, дідо і при дворі князя Данилы півцьом был. А тот дідо. Митуса. Но, Митуса. Што він таке чудне мав без плечо превішене? З такыма мотузочками на тым чудным. Не мотузочкы, лем струны понадвіганы на гуслі. І як дідо Митуса на них заграв, як заспівав у руской землі, што ю татарове знищыли, спалили. Народа безвинного без числа побили. Аж серце ся краяло, коли грав і співав, то таке смутне, але і така красота, што ю ниякыма словами выповісти не мож. Так бым хтіла почути. І я. І я. І я. Заран гварив дідо Митуса, же заграт, заспіват при церкви для цілой весы. Заран! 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 Но, то нашо єм васала, ти Боже, котре з вас найменше. Понесу тя. Што ся стало? Татарове кобылы братовы з Угрів ся вертают в ліс, в ліс. Гварив довго народ, там, де перейде орда, ани трава не поросне. Спалили монголы такой до основ престолный град Київ, лишили попелища по цілій Руси, перевалили ся через наші Бескіды. 11 мая 1241 рока на передгірю над ріком Соленом побили мадярів. Вертаючи же, влекли за собом бранців, пополнюючи ясыр по дорозі. Довго лічила ся земля, вертав до житя край. Галицько-Володимирське князівство двигав з руїн король Данило, син його Лев. Та не суджено было Галичині зазнати спокою. В 1340 роках заняв Галицьку Русь польськый Казимір, названый пак Великым за то, же збудовав особливі на Прикарпатю Польщу муровану. За Ягайла же застогнала до болю земля, застогнав вірный нарід. Ой, люде добры, што то ся діє в тым нашым рускым краю? Замучат нас, замучат ненажерты латинникы. Чули сте, што вырабляют во владычій церкви? Та як не чути, та весь нарід голосит. І же то таке ненажерте тото латинство. Недавно збудовали в Галичы францішканам костел. Перед самым входом до владычой церкви, што не доступити. Аж владыка мушеный был перенести ся на село, до Крылоса. То на збыткы так зробили, на поруганя нашой святой віры, на пониженя владыкы. А то іщы гірше ся діє. Світ не видів. Але Рим видів. І його вірный слуга, тот перекшта Ягайло. То він приказав нашу владычу церков перетворити на латинську катедру. Приказав, то приказав. Але жебы аж так здівати ся над нашым законом, поконом? Жебы мертвым покоя не дати? А што таке зас? Не чули сте? Та от, гнеска взяли ся до гробниць. Тіла помершых нашых владык, князів, што од вік віка в нижній церкви ся покоїли, безчестят, з гробів вымітуют. Та то ани татарова так не чинила. Та ні. Сором, сором перед Богом, перед всім людством. руськы і галицькы полкы. А там далеко перед турецьком навалом мусіла подати ся Візантия. 1453 рока впав Константинополь. На щестя, його славну хоругов двигла Велика Русь, яка недавно зошмарила монголо-татарське іго. Та не дало ся зошмарити нового іга Русі Галицькій. Не кінчив ся сором, не кінчили ся походы неокрестоносців. Та нарід жив, особливі на окраїнах великых центрів, тримав ся міцно. Отже, треба было дійти і там. Насамперед, до дню Берестейськой унії, недалеко Перемышля, на країку нашой Лемковины, в містечку Дынові над Саном, місцева дідичка католичка взяла ся до діла. Но, сідь, муй скрыбо, і пиш. Пиш, пиш. Юж, юж, милостива пані, у нас інструмента приспособя. Інкаусту присыпя. Вам із жезлом. Но, поспіш ся, поспіш. Юж, милостива пані, дідичку дыновскых днів не слухала. Я, Катаржына Ваповска. Я. Нє повтарзай! Іно слухай добрзе і пиш. Я, Катаржына Ваповска, з тей звіршносци корыстаючц, яку нам Ти глупє капущане! Мовила ци, нє повтарзай! Яку нам над поддаными Пан Бог дать рачыв. Те церкви we wsiach naszych dziedzicznych. Нашых дзедзичных. Izdebkach. Dubnej. W Bachórzu. Warze. I po przedmieściu dynowskim. W kościoły łacińskie przeczyniamy. Kapłan od nas prezentowany ma naprzód nawracać Ruś do kościoła świętego rzymskiego. Dzieci ruskie chrzcić i pilnować, aby u popów nie byli chrzczony. I tyle. Tyle. No, nie tego nie. 1000, 500, 93. Tego trzeciego. No już, miłościwa pani, no już, pięknie, proszę powiedzieć. No, pięknie, pięknie. Czy ja mógłbym dzisiaj, bo ja bym... Dzisiaj jeszcze każę zaprzęgać, wziąć dwóch żołnierzy i ogłosić po wsiach naszych dziedzicznych wykonać. Берестейска унія 1596 рока дала пануючому цілковите право, жебы стало ся за максимом cuius regio, eius religio, то є чия власть, того релігія. Хоц перемышськый владыка, як і львівськый, не підписав унії, в його єпархії, особливі в так званым панстві мушыньскым, яке было власністю краківскых біскупів, насильно вводжено унію. Тогды то до діла взяли ся збійникы, тогды то оживило ся славне лемківске збійництво. Но, слухай, час огонь класти, барана печи. Сухым пальте, ай дыму не буде. По вчорашнім обраню пан Тарло не буде со хотів дарувати тых десятьох бочечок угорского вина. Пане старшый, чути кроки од потока. Ей, Сидоре, та то Вайга. Не познаєш його медведячого боручаня? О, баве, не говорив єм? Іду, вертам, але не сам. Добрый вечір вам, чесна челяди. Добрый вечір, добрый. Стрінув єм ся з ним при Кізім Ребрі. Мам щестя, же мя не пострілив фрас єден. Я мам щестя. А, може і маш, кебы не тота гунька, што ми по нашому запахла, та певні бым тя пукнув. Пане старшый, початком єм си думав, же то прифарбуваный мушыньскый гарник. Но бо хто іншый, окрем нас і гарників, по лісі зо збройом ходит? Не раз то змышлив, лем гвар, што і зач. Та кед зме ся не пострілали, кед зме зашли до бесіды, од мала до веля. Перестань выприкрашувати, лем гвар, о што ходит. Же быв, повідат, Васка млинаря, конечна. Кед він му повів. Но, біда ми тя надала, што ми там вспоминаш? Наш, но і добрый хлоп. Та, акурат. Васка го выбрав. І в нашу страну писав, же до збійників хце, же під славным старшым ватажком Василом Баюсом рад бы ходити. Но та кед го Васка бавив, кед в нашу страну го писав, но та єм го привів. Адже і маш, адже стоїш перед славным старшым Василом Баюсом. Барз ся тішу. Та ани не мыслив, же то ся ми вшытко так добрі поведе і же буду міг ту з вами быти. Бо то ми шли на дорогу. Перше, мусиш нам повісти, хто єс, одкале і про што ду нам приходиш, якым способом ты, молодый хлопчисько, зброю при собі маш. А, но і выпробуваня мусиш перейти. Ага, він ся уж выпробував, повідав ми на подорожі. Ты уж Василь своє повів. Сідай, розповідай. Андрій моє мено, Савка по роду, зо Стебника. Мама ми померли, як єм быв маленькый. Няньо Жаком быв. Юж не сут? Уж не сут. Оповім. Прошу, чим ты вашу бесіду. Навчыли ня жаківкы, а пак выпросили великого пана грофа зо Зборовой, штобы ня позволив до шкіл выслати. Мало не остатню кошелю дали, жебым ся вчыв. Быв єм в Подолинци. Він вшыткыма бесідами бесідує. А як? Та вшыткыма як вшыткыма. Але знам писмо і бесіду німецку, мадярску покус, латині тямлю, но і само собом польску і словенску. Были гин Поляцы і Словацы. Товаришив єм з нима. Андрій, а повідж, як єс тых паньскых гайдуків на Зборовій палив? Пай. Но та може і правда. Не буду вшыткого оповідав, бо на воловій скорі бы того не списав. Приду одраз до края. Замучыли мі нянюся мого, златого, доброго. Замучыли го паньскы гайдуцы. А кед єм на похорон пришов, кед уж нянюся землицы оддали, то мене здержав. І скочив єм ку гайдукім. Єдного руком цапнув, што впав, як невладный. А другому зброю вырвав. І так і выпалив до нього. Тому твоя ручка єсь цапнув гайдука, што впав, як невладный. Сам, пане старшый. Не в силі сила, а в схопности. Двох пальнув і втюк. Твоя скараня, Боже з тобом. Оповідай. Но та, то бы было уж вшытко. Дівча єм споткав в горах над Высоком. Повіло мі дорогу до Васка Млинаря. Но а він ня ку вам выправив. Но, пане старшый, шутык кроків, то ся кличе хербетом. І што, видиш, як што маш робити? Но ні, став, став. То може быти Василь Цепець, Грибова. Повідав, же має справу, же з дружином жиє. Василь Цепець? Дівча в горах мі говорило, же тіж славный старшый, же тіж жаком быв, же му допекли грибницкы панове. І же уж пару років збывав тамтыма своїма горами. Гей, не лем тамтыма, всюдни збывав. Трясут перед ним гачами панове. Но, слухай, де тот огень? Де тот баран? Бочечку ми ту. Праздник маме на Збійскій Полянці. Гей, шаліли колиси по тых горах славны збійникы нашы, боронили од поруганія руский нарід, віру його. Довгых 18 років шугаював Василь Баюс. Змученый уж, пішов, як повідать джерело, на службу до мукачівского владыкы, а старшым по ним остав Андрій Савка, котрый враз з дружином Василя Чепця немало кырви напсув іщы панам. Та панів побідити тяжко, бодай позірні мус было ся подати. Але не до кінця. В недрах Лемковины держав ся давный дух. Зазріме до Камяной, де жыв славный священничый рід Прислопскых. Так і быти, слава Тебі, Господи. Року Божого 1773, місяця мая, охрестих раба Божого Петра, рожденного од родителей законно вінчаных Афанасия, шолтыса камяньского, і жены єго Анны, родителі крестный Гавриїл Малиняк, присяжный камяньскый, і Єва, поповичка березска. Няню, іде до нас пралат мушиньскый. А і нашого Афтанаса, шолтыса, взяв зо собом. Што бы то го мало так урядово принаглити? Знам я што, міркую. Видить ся ми, же і з тобом не інакше годно быти. А здавало ся, же за той Австриі мало бы лепше, а не гірше быти. Та видиш, як не конфедерат, ой, кілько ся они назнущали над нашым народом, гин попри Криниці, попри Высові. Слава йому во вікы віков! Вє, але іщы ойцец презбитер, з чым приходзы? Та ойцец єм і презбитер, але не вищый. Ach, niech ojciec prezbiter nie będzie takim skromnym. A tak na marginesach, to moglibyście mówić ze mną w naszym polskim języku. Przecie w naszym kraju żyjecie. Та такый вік уж днеска, і ваш, і не ваш. Принюс єм, няню, дакус меду почестовати нашого ґаздю. A, dobrze pan sołtys przedsięwziął. Gdzieś przemarzłem, chciałby się trochę ogrzać. Ach, przedni miód. Ale z tym krajem naszym smutno. Ale ma ojciec prezbiter poniekąd racyją. Ale jeśli urzędowanie w starostwach większością po naszemu, w polskim języku przechodzi. Но та мусить. Німчыні нихто не розуміє. Але церковны книгы, метрикы по латині ведеться. Ale iści z tymi przychodzę, jak to wy mówicie, o... O, właśnie. Choć może nie bardzo na miejscu, bo nie o witkach, ale o sacra ecclesia mówić tu mamy. O świętym języku, jakim jest łacina. З тым святым языком на устах найперше християн дикым звірям на пожертя метали. To prawda, to prawda, ojcze prezbiterze, ale księgi święte do niego przełożone go uświęciły. I już bez mała 1500 lat tak jest i tak będzie po wieki wieków. Amen. А хто го там зна, як буде? Наш церковный словянськый язык тыж уж 900 років святыма книгами од греческого веце як 2000 років освяченого освяченый, а вы го нам днеска кажете понехати. Doprawdy mówiono mi, że ojciec prezbiter wielce oświecony, o greckiej Septuagincie sprzed czasu Chrystusa ojciec rozprawia. Но та не інакше. Ja ojca prezbitera sentymenta rozumiem, ale nie o sentymenta nam tu idzie, ale o prawo. A to nakazało ostro, jak i w pierwej nasze jeszcze za Polski księgi metrykalne po łacinie wyprowadzać. I we wszystkim kościelnem nic się nie zmieniło. Cuius regio, eius religio. То та... A nad wami nie, ojcze prezbiterze? Przecie już od dawna do Unii Świętej zostaliście włączeni. Правду сте рекли, влучені, не против стояти вашій силі, але нарід до днеска жубре. Co tam prosty lud, ojcze prezbiterze, przywyknie. A swoją drogą zaskakujesz mnie baś swoją uczonością. Nie spodziewałem się, że tutaj w Kamiannej To tutaj w Kamiannej, aczkolwiek mówiono mi, że waś na to wasze Rusnaków narzecze przełożyłeś psałterz Dawidowy i do tego jeszcze magnum speculum. Та перевів єм, жебы зо своїм до світа, упереду іти. Але што ж, кєд бы ся до інквізициі цофати? Jakaż tam inkwizycyja, ojcze prezbiterze? Przecie w kościele Bożym możecie po swojemu śpiewać. I ten swój psałtërz możesz waś czytać, co mi tam. A swoją drogą, ciekaw jestem, jak to brzmi. Weź, ojciec, poczytaj mi, bo rozumieć rozumiem, ale czytać to nie umiem. Вож, Василь, прочитай псалом 136. Над ріками вавилонськыми там сте сиділи і плакали, гды сме на тя споминали, Сіон. Памятай, Пане, на силы едомські, а в день Єрусалим, котрі мовлять: Вынищте, спустоште в нем аж до ґрунтов єго. Цорко Вавилонія, нудзницьо, благословенный, котрый оддасть тобі одплату твою, котру сь одплатила нам. Благословенный, котрый ухватить і потовче малы діти твої о камінь. Потовчено діти народу нашого, душі їх знесилило латинство, а рукы їх повязали панове шляхта. Панщына ширила ся од давен давна, аж то раз ку переду ставала ся она барже і барже докучлива. Іщы в недрах Бескіда, де волю охраняли тяжкоприступны горы і нашы збійникы під проводом преславных спомненых вождів, было дакус легше. Але тіж до часу. Найприкрійше, найокрутнійше было на передгірях, при панськых каштелях, фольварках. Ту приходило до невытриманя. Zaświeciła jasna zarza, Franc Józefa zarza, cysarz pańszczyznu skasował, nie ma już pańszczyzny, biegła skonała, nikt nie. Ци ж бы тому правда годна быти? Чиста істинна правда, татушко, течко дорогенька, ходьме до світа, татусь, до люди. Ку ясному сонцю підеме, што для нас, для тя засвітило. Ку вільному світу підеме, сыночку мій. Люде плакали з радости. В церквах дзвонили дзвоны, в подачі одправляли ся богослуженя. Як на основі народных переказів напише наш писменник. При церквах, на роздорожах, на горбках і горах ставляли кресты подякы. І пішла помедже нарід, і вжила ся в ним повістка о добрім цисарю. Та ани в половині тому правда не была, бо цисар, притисненый волом народів, мушеный был скасувати панщину. Але так по правді панове остали панами зо своїм гойном, а простый нарід зо своїм нуждом. Цисар, тот в молодости добрый цисар, тот сам цисар на схилі свого віку, о 60 такой років прислав на Лемковину жандармів. Чом же тя, сину, так довго не было? Та рік шкільный уж давно ся скінчив, а тебе ні і ні. А ту гонения така на світі, жандари по селах ходять, люди до ланців кують, уж єм думала, най не выречу. Чом же ты, дімоччы, не на мысли? Чом матери таке чиниш? Ой, мамусь, та давав єм знати, же дакус пізніше приду. Та то уж мій остатній обычайный рік, а приходячый лем ґу матурі буде. Остало нас кількох в рускій бурсі, маме свої, а й інчы справы. Зрештом, ци іщы маме. Што хцеш речи? Та што ту речи, няню? Та оно ся само повідац. Втягнули шандары до бурсы, скули моїх приятелів і одвели до горлицького суду. Бо вязницю зробили. Но а тобі як ся спырсло, же тя не гарестували? Та заходжу в голову, няню. Та не годен єм того зрозуміти, чом мене не арештували. Ци я уж такый найгіршый руснак? Добрый ты руснак, братчыку. І добрі, же до мі єсь пришов. Здуріло дітинця, чи што? На наукы до світа пішло, а дурне. Та ся тіш, же тя не арештували. Тішити ся, мамо? Та з чого ту ся тішити? Же ся по горбках земли шпацерую, а мої приятеле по вязницях сидять? За руску віру? За руску бесіду? Не старай ся, Семан. Пустять їх. Кед лем ся цисар довіда, же ниякого зла они проти нему, проти власти не вчинили, пустять їх. Одслужили сте цисарьови, няню, та так сте нияк не австрийскый. То за волом цисаря, то за волом його власти псикы донося. Зрештом, треба доносити. Жандари ходять од села до села, арештують верхнину нашого народу. Выстарчить мати руску книжку, руску ґазету. Се змятна они, сину. Прилож о світаню ухо ку земли, почуєш гын од сходу дудін канонів. Тото, няню, без приставляня уха до земли знам. Лем кед Бог дасть такый ден, як я очы посмотрив. Як ягнятко неповинне, тихе. Дурне то дурне, хоч школене. Давайте ми ту вшыткы книжкы, вшыткы ґазеты, закопати, або ліпше до шпалета з нима. Мамочко, так ся не годить. Мамо, шаную вашу материнську волю, але того зробити вам не дам. Guten Morgen. Dzień dobry. Ой, добрі, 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 же сте вступили. О, сядьте, мам свіжый хліб, свіже масло. Сідайте. Nie na siedzenie my tu przyszli. Doniesiono nam, że wy, gospodarzu, rano o świcie układ o ziemi przedstawiacie. І што, пришли сте арестувати моє ухо? Was sagt er? Er fragt, wir sein Ohr gefragt wollen. Ja! Ist deine Tasche, Herr Steuer? Ja. Aufmachen! Alles ausdenken! Da. Wer hat es geschrieben? Dostojewski. Wer ist das Dostojewski? Ein berühmter russischer Schriftsteller. Visitierter Pole. Und was ist das? Das ist ein lemkisches Wochenblatt. Es wird in Neusandez oder eigentlich jetzt in Gorlice herausgegeben. Und nicht in Moskau. Und was das für ein Licht? Das sieht nach Militärnotizen aus. Das sind Logarithmen, die ich mir niedergeschrieben habe. Was? Raus! Raus! Schneller! Schneller! Як то так? Без калачика, без хліба, все жити? Присла повідати тобі, народе наш, о Талергофі. Ти в венах своїх носиш все іще тамтот час. Чуєш плач і оббитых, поневираных. Шумят ти шумом пресмутным талергофські сосны, што вкрывали своюм тіню жертвы непокірны. Носиш, народе, жертву жертв, яку принюс ту вітчизні своїй священномученик Макс. Принюс за всіх і за вся, незалежно од долі окремой каждого з нас, пелехатого Лемка. Та цитота жертва навчыла нас жити. А може, ци дозволив нам жити бездушный світ? Адже о 33 рокы вырвав нас з коренями, знищив, здремузґав, зневажив, подоптав. Prowadzić podejrzanego, tego, jak mu tam? Szymon Dzidowicz. Towarzyszu, to stary chłop, ale światły jak na chłopa. Był miejskim pisarzem, znaczy się kancelistą. Tak mi się wydaje, że trzeba z nim umiejętnie gadać, żeby nas w balona nie robił. Głupoty pleciecie, towarzyszu. Ja nie z takimi kancelistami rozmawiałem. Tak jest! Nazwisko? Czyje, moje? No przecież nie moje. A szkoda, bo tyż bym chcił znac, z kim mam przyjemność. Co pleciesz, chłopie? Kto tu jest podejrzany? Ja czy ty? No не знам так до чиста, пане, але по-моєму то вы підозрены. Адже гварите ми на ты, хоц пречі не были зме враз на ниякім одомашу. Co ten sukinsyn wygaduje? Proszę odpowiadać konkretnie na zadawane pytania. W urzędowym języku, po polsku. О, то юж лепі, пане, то юж лепі. Co on mówi? O co mu chodzi? No, to po tutejszemu, gwarowemu. Zdaje się, że powiedział: „To już lepiej, już lepiej”. Co lepiej? Co stoicie jak słup soli? А то до мя пан гварили? Я думав, же до оного пана. Proszę odpowiadać po polsku. Но я не умія так ładnie по польскому mówić, а не chciał бы я psuć wasz piękny język. Coś mi tu nie gra. Mam tu zapisane, że byłeście pisarzem gromadzkim, więc musiście znać urzędowy język polski. Ой, пане, та я писарьом за Австриі был, а цо-день то нам было вільно писма до староства і по рускы подавати. Аж як настала ваша Польща, та мусив по вашому. Але не, не, не. Jaka nasza Polska? Jaka nasza Polska? Так. Teraz jest Polska nasza ludowa. Та акурат і виджу, яка людова. Co? Nie podoba ci się? Ani jedna, ani druga? Masz ciągotki do Austriaków, do Germańców. A może współpracowałeś z nimi? Nazwisko! Czyje? Twoje, sukinsynu! Чесной матери і чесного вітця єм син. Stul pysk! Та мам стулити писк чи гварити? Co za sukinsyn? Odpowiadaj na pytania. Imię, nazwisko twoje. Семан Дідович. Kręci coś. Kamufluje. Ja tu mam zapisane Szymon Dzidowicz. Так як мате записане, та чом ж ви? Warta, wziąć go! Wyprowadzić! Nasmarować go chlebową maścią, może po ludzku zacznie gadać. A mówiłem towarzyszowi, że to nie pierwszy lepszy chłop. Dobra, dobra, gadaj zdrów. Co tam konkretnie mamy na niego? Torpedował wyjazdy do Związku Sowieckiego, znaczy się radzieckiego. Namawiał ludzi do niewyjazdu. Kłócił się z agentami sowieckimi, znaczy się radzieckimi. Coś konkretnego. Dzień, miesiąc, rok. No, mam tu, że 14 marca, 20 maja 45 roku i na ruską Wigilię 46 były czy nocowały u niego jakieś bandy. Napisane, że ukraińskie, ale... Co ale? Mi się widzi, że ukraińskie bandy na teren powiatu nowosądeckiego w tym czasie nie przychodziły. A w wioskach grybowskich nie było ich wcale. Widzi wam się, czy jesteście przekonani? Warta! Wprowadzić więźnia! Imię i nazwisko! Семан Дідович. Zdaje się, że przed chwilą inaczej mówiłeś. Jak tam towarzysz zanotował? Symeon Dzidowicz. Дідович, прошу пана. Widzicie, towarzyszu? Widzicie, co za antychryst? No więc w końcu jak się nazywacie? В церковній метриці записане Симеон, а по-нашому, як мя наші руснакы звали, Семан. Семан Дідович. W dupie mam twoich Rusnaków. I odpowiadaj po polsku. Dzień, miesiąc, rok urodzenia. Twój. 11 września 1882 року. Powinien żeś już dawno zdechnąć. Żałuję, panie. Co? Teraz żałujesz? A przedtem nie żałowałeś, jak losowałeś u siebie ukraińskie bandy? Żałuję, panie, żem скоро не здох, альбо nawet i не. Альбо же мя не добили тогды ваші банды, ваші, не українські, ваші прибрані міліціянты. Żałuję, żem oddał syna na winu, żeby hen prolał krew z krwi mojej, żeby hen oddał życia za wolność waszą i naszą. Żałuję, żem doczekał waszej ludowej Polski. Ten skurwysyn sobie jawnie z nas kpi. Warta do mnie! Wyprowadzić! A wy, towarzyszu, zapisać Jaworzno. I to pod nadzór specjalny. Вийо по ноцах желазны вількі поцёмків, не леци манна з нєба, Łemkowie nie są narodem wybranym. A zresztą kto wybierał i po co te kudłate łby na zawsze już pijane? Так напише по роках Єжи Гарасимович. І гей, правда, ходили Лемкы, як опяніли. Роками ходили з понуреныма головами і водили очми за сонцьом, што в чужині сходит і заходит. Та не подали ся, не піддали ся. Кед лем пришов час, што мож ся было вернути до гір, на своє, бодай на розвалины, попелиско свойого, а де? Послухай, Василю, як ми дюркат серце. І тішу ся так, і непокою. А ми, мыслиш, не дуркат? Ой, заправду. Та не дуркало ти так ани в нашу першу нічку. Памяташ ю, Василю? Памяташ наше весіля? Гвариш, та де ж бым не памятав? Ох, чую, як грают наші весільны гушлі. Шпів свашок чую в твоій, нашій хыжи. Непокою ся барз, Василю. Ци пустит нас зазрити до нашой хыжи, до нашого обыстя осадник, чи не погуцкат нас псами? Таж якыси закін, якысе право єст на тым світі. Таж адже за то, Настьо, зме ся ту і выбрали, же тото право уж покус єст. Адже і для нас, Руснаків. Оно на папері адже все было. Але непокою ся барз, аж ся бою. То такый біль, Василю, бояти ся вступити до власной хыжи, переступити рідный поріг. Аж ся стидам свого непокою. Мы ся не маме чого стыдати. Най ся інчы стыдают. Подме уж. Дижди, Василю, Васильку, диждийме даяку хвильку іщы. Може ся серце дакус успокоїть. Пане постерунковый, пане постерунковый! Што є? Цо ся дзеє? Но, казал ми пан, же якбы ся хтось по всі пожонданый кренцил, то жебым зараз мельдовал. Но і цо, кренци ся? Но, не цалком ся кренци. Сидзи двоє, хлоп і баба, ту на лавечце коло постерунку. Но і цо, же сидзи? Но, так якось дзiwnie гадают, так не по нашому. Ми ся выдає, же то сут те Русины, те Лемки, цо іх стонд выгнали. Добра, добра. То уж моя справа. Маш ту на пиво. О, не хцем, пане постерунковый. Ча, ча, видать, ци ґрдика скаче. Но та підеме юж, Василю. Што буде, та буде. Та підеме. Буде добрі, так ся ми видить. Я не думам, жебы іх ту аж так барз тримало. Позри, вшытко позарастало. Ніт нигде ґазды. Коприва, кряча і бодача. Dzień dobry. Dzień dobry. Obywatele, widzę, nietutejsi. Przyszli może do kogoś, czy do mnie jakąś sprawę mają? Dzień dobry, panie komendancie. Jakby tu powiedzieć, tak my tu nie dzisiejszo tutejsi. Tuśmy się rodzili, tu przeszło nasze dzieciństwo, tuśmy się pobrali, tu się nasze pierwsze dzieci porodziły. Tu jest nasz dom. Nie bardzo rozumiem. Jestem tu już 8 lat i... My ze zachodu, panie komendancie. A, z Ameryki może? Nie, z tego polskiego zachodu. A, z ziem odzyskanych. Tak je nazywają, panie komendancie. Rusini, Łemki pewnie? Tak my się nazywali i nazywamy. Rusnakы, Lemkы. I co, przyszliście obejrzeć wasz dawny dom? My go nie sprzedali, panie komendancie. Towarzysz, pierwszy sekretarz Władysław Gomułka powiedział, że już możemy wrócić do swojego domu. Wiem, ale tylko tam, gdzie nie ma osadnika. Albo zgodzi się na jakichś warunkach odstąpić wam gospodarstwo. Spróbujemy, panie komendancie. A przepraszam, z którego domu jesteście? Znaczy się pochodzicie? My Dańczaki, a teraz kto tam, to nie wiem. To na wprost cerkwi, za rzeką. A, tam Bruśnik siedzi. Ale nie sądzę, żebyście się z nim dogadali. Czemu? A bo rzadko go można trzeźwym widzieć. O, to dobrze mu się wiedzie, kiedy ma za co. Gdzie tam dobrze? To za co pije? A idźcie, to zobaczycie. Swojego pół domu, jeżeli jeszcze tyle zostało. Под, Василю, под скорі. Dziękujemy, panie komendancie. Под, Василю, под скорі, видіти наше пів хыжы. Діжди, Настьо, аж си сядло од той вісти. А може то добрі, може то добрі. Бодай лем даякій кутик, бодай лем єдна лава. Циган лем для циганкы місця глядав. Ид, портаку старый. Іщы з мене стары, іщы ся доробиме. Добрі, же Бог допущат на землі пияків. З пияком ся іде добесідувати. Halo? Komenda powiatowa? Mówi sierżant Gapiński z Wysowy. Tak, tak. Co mnie tak przypiliło? Tak się stało, jak pan komendant mówił. Tak, tak jest. No, o tej dziwnej decyzji towarzysza Wiesława. Już zaczynają się tu zwlekać. Nie, nie, nie. Nie w samym celu odwiedzin. No tak, ale przed chwilą z nimi rozmawiałem. Takie pany całą gębą, a chce im się na te zbyry wracać. Jak? Słucham? No mówiłem im, że tam ino pół chaty zostało, ale spłynęło po nich jak... Tak, tak. Odsyłać ich do prezydium. Tak. Z tym pijakiem Bruśnikiem pogadać. Oczywiście. Konkretnie pogadam. Dziękuję, że jesteście. Tak jest. Do widzenia. Под, Василю, онедовга придеме ту з дітьми. А може заправду, Настьо, зазриме и під наш бережок? Добрі бы было, жебы на землі рідній зас ся зачали родити Руснакы. Сонце. Дякуєме. Дякуєме красні, же сте нас так гарді прияли. Дякуєме за тоты оплескы. То найкрасша нагорода за наш труд. Я бым од своєї стороны зас хотів подякувати в першым ряді нашым артистам. Боже вам заплат, же сте были тако щыры. Повідам вам, же в групах каждый міг што робив. Кед читате на афішы, же там режисеровав тот, то лем пів або третя част режисерії. То ся режисеровало в групах. Каждый старав ся, жебы тото як найліпше вышло. Думам, же не вышло найгірше з того. Хочу іщы подякувати, очевидні, видите, дуже строїв, дуже історичных строїв. Треба было їх збирати зо широкого світа. Хотів бым красетні подякувати публичні музейови лемківской культуры в Зындранові. Хотів бым красні подякувати музейови історичному в Саноку, з котрого строї залатвила пані матка Маріанна. Хотів бым подякувати ансамблям нашым славным Лемковині і Кычері, бо ті ж ми пожычыли строї нам. А што нам бракувало, то нашы швачкы шыли. На дівчатка пані Янця Грич з Криниці. В Гладышові знам, же Марися Палехач, і іщы хтоси, жена пана Янка Чубины. Кед бым забыв дакого, выбачте мі. Велику, велику подяку хочу зложыти своїм хреснятам з Білянкы, дітям Ярослава Трохановского, а й старый, што си помагав. Наробили ся при тій сценоґрафії дуже, а дуже того было, той сценоґрафії. Красні вам сердечні дякую. Я міг, хочу подякувати особливо тіж нашым отцям. Кебы не їх такый імпульс. Він ся ми припомина такый імпульс, якый быв в 19 столітю, коли наше священство занимало ся не лем священством, а й вшыткым тым, чим мусив жыти нарід, культуром, писменництвом. Тот імпульс дуже нас підбудував, ваш авторитет дуже нам дав, дуже поміг. Дякуєме вам, отці, барз сердечно. Дякую пану Андрійови, котрый ся двоїв-троїв оддавна при награню нашых пісень, бо треба їх было з тасьмы пущати. І ту ся тіж наробив. Дякую, пане Андрію. Як єм забыв, выбачте ми. Іщы раз вам ся кланям низко, Боже вам заплат, а вам іщы низше, же сте так громадні пришли. Дякуєме. Барз мило чути, же нас, акторів, аматорів, величают в першым ряді. Нам, акторам, барз мило было, же пришла така широка публика. Але не зобрали бы зме ся ту, якбы хтоси той інсценізациі не написав, якбы хтоси собі не задав труду, жебы погребати в нашій істориі, погребати в документах, найти тото, што цікаве, што правдиве, і жебы, но, кус нам нашвітлити, одкаль зме і чого зме ту. Барз ся ми запамятало остатнє зданя з першой сцены. Дідо з рады старшых повів: „Так і быти, на землі сей быти нам.“ Памятайме о тым вшыткым і памятайме, же тоту інсценізацию написав вуйко Петро, для мене вуйко Петро, Петро Мурянка. За то Боже заплат. Вірю, же то не остатнє, на тілько свого вуйка знам. Бодай бы наступны представліня зберали іщы більше гроно Лемків. Знам, же єст нас іщы веце. Вытігайме вшыткых з хыжы і приходме на такы інсценізациі культуральны, бо што ж ту дуже повідати, но за дуже того принаймні на днешній день не маме. Дякую барз.